Aji toh hoile toh mangso pala mara khan la topic koina jawole ase. Etu karne apni khan bi first para last tak sai dibi de koina etu bi moi apni khan ke request kuri di ase. Hello beautiful people, welcome back kuri ase moi la channel te. Apni khan sob manu bhal thaki koina hope kuri ase. Isor morom para moi bi bishi bhal ase. Aro moi la channel te kiman jon notun para join kuri ase, apni khan ke bi moi la channel te welcome kuri di ase. Aro first para last tak aji tak kiman jon para modot kuri ase, kiman jon morom kuri ase, apni khan sob ke moi la heart para thank you so much koina etu bi janai di ase. Aro kunba notun sa manu khan, notun khan thakishe koile toh apni khan subscribe kuri dibi. Aro apni khan laga channel para, through YouTube channel para subscribe kuri thakishe koile bi apni khan laga YouTube channel la naam bi mention kuri kena moi ke subscribe kuri dibi de koina etu bi apni khan la opor te janai di ase. Acha, moi aji toh mangso kata khan ke kobole ase de, gahori mangso katile bi, guru mangso katile bi, murgi katile, ki laga mangso katile bi de. To etu pala mara khan ke kobo de, pala mara khan ke na, sob manu enka nohoi de, sob ke koa nohoile bi, kunuba ke koa ase. Kunba toh hosa para kam kura khan bi ase na, aro kunba toh hoile toh pala bishi mari na lav kha khan na, etu khan ke kobole ase de. Moi kobole mon jai de, mangso kata khan ke moi etu kobole mon jai. Rukhibi de ekbar de. Acha, moi apni khan ke kotha kura time te phone laga message la disturb dia karne moi off kuri dishe. To sob manu ke koa nohoi de, mangso kata khan ke bi na alag alag manu ase na, sob manu same ena nohoi hoile bi, kunuba khan ke koa ase, pala mara khan ke na. Moi kobo mon ja toh, murgi khan bika hobi, gahori kata manu bi, guru kata manu bi, Isor para apni la opor te blessing kuri kena, Isor para apni ke morom kuri na, gahori kati bole di ase, guru kati bole di ase, apni ke bhal business kuri bole di ase na. To etu la blessing loi na apni khan bi manu ke thoka nokuribi de, thoka baji nokuribi. Manu khan tu dukh pai kena, kam kuri na, hajira kuri na, mangso 1 kg hoile bi kini khabo karne eman dukh para bazar jabo, bazar jai kena moikhan mangso loishe koile toh 1 kg kinishe koile toh 1 kg bi napungji kena dibo na, 2 kg loishe koile 2 kg bi napungji na, enaka na dukhiya khan moikhan toh hoile toh mangso loile bi 1 kg loile bi khaile bi satisfied ekta nai na, enaka ase de. Etu karne mangso kata khan apni khan ke kobole mon jai, Isor la blessing, Isor la ashish so apni khan bi bhal kam kuribi. Apni pala mara time te, apni 1-2 taka apni bishi kura time te Isor lote para apni pap napukhibi na. Manu bi mon bikhai nakhai ase, khushi para kha nohoi toh. Apni pala maribo aro tate manu mon bikhai na, "Tai khan toh enaka pala mari na dise, sabi," enaka na, enaka bishi koi. Moikhan la suku te toh pala namara nishina, bhal para exact ojon kura nishina dikhi. Moi bi asurit lage de, kinaka pala mari najane. Hoilebi kitia moikhan loi kena jabo, moikhan ni ghor osor khan ke dukan khan thake toh na, etu khan nishina ke moikhan para kitiaba eni pala mari mari toh ki ki koi, aji toh moikhan bi try kuri sabo koina je, moikhan bi time time te enaka kuri toh na, toh hosa bi kom thaki de, 1 kg napungji kena enaka thaki de, enaka ase. Moikhan nijor bi happen hoi jaise aro manu la, manu happen howa la bi enaka dikhi na, etu karne apni khan pala kina mari apni khan he jane aro Isor he jane de, etu karne najana khan toh ekdam na, enaka najane koina apni khan pala bishi mari na nakhabi. Apni pala mara time te apni extra lav khai kena birai thaka time te na, kali aro aji toh Isor para moi jun ke achanak para matishe koile toh Isor ke etu misa kotha koina toh log pabole naparibo toh na. Isor ke apni dunia te moi toh hajira kuri kena, mangso bikai kena etu kuri kena khai thakishe ena kobo, moi toh dukh kuri na dunia te ena thakishe hoilebi aji toh apni la osor te aram para rakhi dibi na ena koa time te toh Isor para kobo toh apni dunia te bhal kam kuri na bless kuri na dishe hoilebi apni manu ke bishi thoka kurishe. Kg bi napungji kena, 1 kg loile 1 kg napungji, 2 kg loile 2 kg napungji kena enaka apni bishi dunia te thaka time te, apni ena dunia te thaka time te bhal kam kura nai koina Isor para apni ke kobo na. Etu karne apni ke Isor para ki bless kurishe, etu bhal kam kuribi de. Etu mangso kata khan kunuba ke koi ase de, sob manu ena nohoi. Kunuba toh hosa para bi bhal kam kurina extra bi di kena na bless kuri dia manu khan bi ase. Ki hobo etu extra chutu para toh ki hobo koina extra dia khan bi ase de na. Enaka ase. Etu karne sob ke koa nohoile bi kunuba khan ke koa ase. Etu karne sob ke koi ase naki, sob bi bia nohoi enaka na, ena moi koi ase. Etu karne apni khan bia napabi. Moi happen hoa karne aro dikhia karne etu koi ase. Etu karne moikhan tu poisa tu hoile tu dukh kuri kena hi etu mangso khabole nimite na, mangso khabole nimite moikhan kam kuri tu na, moikhan bhal sabji khabole karne, bhal saman khabole karne tu moikhan hajira kuri tu etu poisa para khushi para mangso kina time te KG bi napungji na dise koile tu etu tu bhal nai na, etu karne enaka nakoribi de koina, kunuba ke koi di ase, kunuba enaka kura khan ke etu koa la ase aro nokura khan bi bishi bhal ase na. Etu karne etu hi apni khan opor te etu topic para loi kena ahi ase. Etia para moikhan sob manu etia tu dunia bishi alag hoise, etia tu sabi ephale jhagara, ephale landslide, ephale enaka alag alag nijor nijor laga jaga te enaka dukh pai kena accident hoi kena. Recently moi dikhise toh landslide ahi kena, thunder na, thunder mari kena ekta brother ground bitor te ase, tai football khili thaka time para mari kena morai dise. Manu la life tu na Isor la hath te ase de, etu karne Isor para moikhan ke ketia matibo na, etu time te bhal log pabole nimite apni dunia te thaka time te para tak bhal kam kuribi, aro poila laga dunia nishina nohoi, ajikali la dunia tu phat phat Isor para answer kura na, apni bia kam kurise na, apni ke phat answer kuribo na, apni manu ke lukai thakise koile bi Isor para apni ke phat dikhai dibo, aro Isor para apni ke phat kam kuribo, etu la dunia hoi jaise de. Etu karne para tak ami khan bhal kam kuribole try kuribo. Ketia moikhan muribole ase najane, Isor la hath te moikhan la life ase. Aji bi muribo pare, kali bi muribole pare, moikhan toh eku kobole napare na, Isor la hath te ase moikhan la life tu. Etu karne Isor la log kura time te moi tu etu bhal kam kurise de, moi tu enaka thakise de, enaka tai logote bhal answer dibole karne dunia te thaka time te bhal kam kuribi de koina etu koi di ase. Aro kiman jun khali mangso khan kata khan etu hi nohoi, alag alag business kura khan apni khan bi bhal para enaka Isor la blessing para loi kena moikhan business kuribo. Moi bi time time te business khan kuri thaki, pickle khan ki ki na, moi toh kha la bana bi bishi interest ase na, pickle khan banai na bikai thaki, aro momo, chow khan etu nisna moi bi banai na enaka ase, moi bi na bishi interest ase ena banabole. Toh etu karne moikhan sob manu business ki bless kurise Isor para, etu tu, etu la blessing para moikhan eke lote kam kuri na jabo de koina etu koi di ase de. Aro jodi apni khan para etu moi para koa koi na ja la time te bia pai kena aro bia lagi thakishe koile bi Isor la nam para forgive kuri dibi. Ami khan sob ki ki hoile bi bhal nimite etu koa laga ase de. Thik ase. To etu hi moi apni khan ke share kuri di ase. Thank you so much. Kiman jun para saishe, moi la kotha ke bia lagi na thakishe koile to apni khan ke maaf mangi ase. Aro hosa ase koina kun para receive kurina moikhan eke lote mili na bhal kam kuribo. Ini jabo eko nai. Sorry, moi yate moi la friends ke kotha kuri ase. To enaka ase, kun hosa ase koina receive kuri ase, apni sob la opor te Isor para bless kuribole dibo, aro ami khan mili na eke lote bhal kam kuribo de koina etu apni la opor te janai di ase. Thank you so much and God bless you all. Bye bye.